Merhaba arkadaşlar. Şimdi Fanuc dersine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fanuc G kodu dersi için Mach 3'ü açtım. Mach 3'te burada simülasyon yaparak dersimize devam edeceğiz. Daha önceki dersimizde G00, G01 gibi komutları öğrenmiştik biraz. Bir giriş yapmıştık. Koordinat düzlemini anlatmıştık. Şimdi biraz daha detaylandıralım. Şimdi burada Mach 3'teyken Edit G kod diyorum. Edit G kod da yapabilirsiniz veya herhangi bir metin belgesi, yeni bir metin belgesi de açıp text dosyası bu şekilde yazabilirsiniz. Şimdi buradan kodlarımızı yazalım. Kodların başına ne yazıyorduk? G90 büyük küçük harf burada fark etmiyor. Ben yine de büyük harfle yazayım. G90 G54 koordinat düzlemini yazdım. Şimdi G54 neydi? G54 dedik ki bir makinede, bir tezgahta birden fazla parça işlemek istersek her birine ayrı bir sıfır noktası belirleyebiliriz. Her bir ayrı sıfır noktasına G54, G55, G56, G57 diye yazıp bunların kaybetmeden, bozmadan kaydetmesini sağlamış oluruz. G54 deyince parçanın birini, G55 deyince diğer parçayı işleyebiliriz. Bunlar birbirine karıştırmadan, sıfırlarını bozmadan 3-4 aparatı birden bir makineye bağlayıp işlememize yardımcı olur. G90'a ne demiştik? G90 mutlak koordinat sistemi. Şimdi mutlak koordinat sistemi ne demek? Yazılan bir kodun, geçen dersimizde göstermiştim. Yazılan bir kodun sıfırdan mesafesi eklenerek yazılır. Örneğin ilk koordinatımız x5 ise bir 5 milim daha gideceksek x5 yazmıyoruz. x5 zaten gelmiştik. Bir 5 daha gideceksek x 10'a gidecek dememiz gerekiyor. Bu sefer bir sonraki koordinatı x 10 yazıyoruz. Eğer bu G91 olsaydı, bakın G90 yerine G91 olsaydı burası eklemeli koordinat sistemi. Eklemeli koordinat sistemi. Eklemeli koordinat sistemi nedir? Yani ekleye ekleye gidiyoruz. Yani x 5'te iken 5 milim daha gitmek için tekrar alt satırına, şöyle altına getireyim karışmasın kafamız. G91'de iken x 5 milimde ise bir 5 milim daha gitmesini istiyorsak tekrar x5 yazıyoruz. 5 milim daha gitmesini istiyorsak x5 yazıyoruz. Şimdi ne oldu? 5, 10, 15 milim gitti x. Eğer buraya G90 yazarsak ya da buradaki G91'i silersek o zaman x hep 5 milimde kalır. Gitmez. Gidebilmesi için bunu 10, bunu 15 yapmamız gerekiyor. Sanırım anlaşıldı güzelce. Şimdi burayı siliyorum. G91'i siliyorum. Tamam. Şimdi makineyi gözünüzde canlandırın. Ne yaptık? Önce makinamızı açtık. G90 dedik, G54 dedik, sıfırı belirledik. Bu sıfırda çalışacağım dedik. Daha sonrasında dedik ki bir tane takım al ağzına. Takım değiştirme komutu nedir? M06. M06 takım değiştirme. Hemen parantez içinde yazalım. Takım değiştirme komutu. Takım değiştirme komutu. Yalnız M06 tek başına bir işe yaramaz. Dolayısıyla takımı değiştireceğiz ama hangi takımı alacaksak onu yazıyoruz. M06 T1 veya T01. Bunlar aynı şeyler.
takım değiştirme komutu. Bu ne demek? Devamında bir numaralı takımı al. M06T1 bu demek. Takım değiştir ve bir numaralı takımı al. Şimdi bir tane takım aldık elimize. Bu takımı getirip parçamızın yakınına getireceğiz. Ve bu takımı kullanarak parçamızı işleyeceğiz. Bu dersimizde başlarken önce delik delmeyle devam edeceğim. G81 komutunu anlatarak bir program yapacağım. Şimdi önemli bir komut var burada. G43. G43 komutu ne demek? Şöyle anlatalım. Şimdi buraya bir tane takım numarası yazdık. T1. T1'i ilk sıfırlarken nasıl yapıyoruz? Getiriyoruz. Parçamızın Z0 olan yerine değdiriyoruz. Oraya Z0 yapıyoruz. Peki takımı değiştir dedik. Gitti ikinci takımı aldı geldi. Onu da sıfırladık. Üçüncü takımı getirdi. Onu da sıfırladık. Hepsinin Z'sini sıfırladık. Peki bu sıfırladığımız Z'ler nereye gidiyor? Bu sıfırladığımız Z'ler her bir takımın kendine ait bir offset değeri var. Makinenin içinde offset değerini bulduğunuz zaman offset değeri burada H diye geçiyor. Yani H. Hatay'ın H'si. Şurası. Şimdi eğer bir numaralı takımı sıfırladıysak otomatik olarak bu takımın boyu H1'e gider. Şimdi bu H1'e gittiği zaman H1 veya H01 fark etmez. Bazı makineler hata verir mi bilmiyorum ama hani %95 fark etmez. Fanuc makinelerde. Şimdi G43 H1 deyince makine şunu anlıyor. Diyor ki benim şu an takılı olan takımı H1'de yazan takım boyu ile bu takım sıfırına gelir. Yani bu H1 değerinde, yani sizin makinenizde H1 değerinde bir tane tablo var. O tablonun içinde bu takımın boyu yazıyor. O takımın boy telafisi burada yapılıyor. H1 ile atıyorum Z 100 mm'ye kadar in. Yani G43 takım boy telafisi yap. Şuraya parantez içinde yazalım. Takım boy telafisini yap. Boy telafisi ne demek? Aslında takımlar arasındaki boy farkının makine tarafından bilinip oraya eklenmesi veya çıkarılması demek. Daha kısaysa çıkarıyor, daha uzunsa boyu ekliyor. Kendisi otomatik olarak bu şeyi bilimi yapmamıza gerek yok. Şimdi burada bazı arkadaşlar şunu diyebilir. İlla T1 yazdık, H1 mi yapacağız? Arkadaşlar otomatik olarak yapıldığında ve genelde akılda kalması açısından, hata olmaması açısından hangi takımı kullanıyorsak onun H'ını kullanmamızda fayda var. Ama eğer bu H1'i başka bir yerde kullandıysak, çok önemli bir yerde kullandıysak, bozmak istemiyorsak bunu atıyorum H2 yaparsınız. H2'de bunun değeri olur. Bu çalışırken H2'ye göre çalışır. Yapılabilir. Yani olur. Fakat çok maceraya gerek kalmadığı sürece bunu yapmamak lazım. Takım boy telafisini yaptık. Şimdi ne yaptık hayal ediyoruz. Takımı aldık getirdik. Boyunun telafisini yaptık. Şimdi parçamıza yaklaşacağız. Dedik ki G00 hızlı bir şekilde, aslında şuraya da G00 yazabiliriz. Ben normal router'umda yazdığımda şunları yazıyorum. G00, G90, G54. Şimdi buraya G00. Şimdi bu Fanuc'ta böyle bir şey var. Mantık var. Bir komutu, yani G00'ları, G01, G02, G03, sonra F değerleri falan, bunları bir kere yazınca tekrar aynısı ise bunu yazmamıza gerek kalmayacak. Bunları zamanla öğreneceğiz. Şimdi bu yukarıda G00 yazdığı için, yani G00 ne demek?
hızlı git demek. Şimdi buraya tekrar yazalım. G00 hızlı hareket et. Yani hızlı bir şekilde G00 ile X 0'a, Y 0'a, Z 10 milimetreye gel. Şimdi buraya geldik. Ne yaptık? Parçaya yaklaştık. Frezemizi ya da matkabımız takılı. Fakat matkabımız şu an dönmüyor. Matkabı nerede çevirebiliriz? Şurada. Şu arada da çevirebiliriz. Buradan sonra da çevirebiliriz. Çünkü henüz parçaya temas etmedi. Fakat bu yukarıda yaparsak, boy telafisinden sonra yaparsak şurayı bunun üstünde, bakın bunlar mecburi değil, yani mantık yürütüyorum. Ne yapacak? Devirini alacak. Ta ki buraya gelene kadar, parçaya yaklaşana kadar en azından makine ne olacak? Kısa bir sürede de olsa devirini yakalamış olacak. Yazalım. M03. M03 ne demek? Şöyle parantez içinde yazıyorum. M03 kesiciyi, yani spindle'ı saat yönünde çevir veya döndür. Döndür diyelim. Çevir deyince daha az. Döndür. Peki M03 yazdık. Döndür dedik. Fakat deviri yazmamız gerekiyor. Yani kaç devirle döndürecek? Atıyorum 3000 devirle, delik delmeyelim, 1200 devirle delik delelim. Bunun başına da S yazıyoruz. S devir bölü dakika demek. Yani bir dakikada 1200 devirle şu an matkabımız dönüyor. Buraya M04 de yazabilirdim. Şöyle şunu yapalım. M04 saat ters yönüne dön. Şimdi lazım olabilir. Yani spindle'ı ters tarafa veya düz tarafa çevirme ihtiyacımız olabilir. Birinde M03, birinde de M04 kullanarak yapıyoruz. Geçelim buraya. G00, X0, Y0, Z10. Geldik parçanın hızlıca yanına. Sonra dedim ki Z 3 milimetreye gel hızlıca. Z 3 milimetreye gelirken bir de buraya M08 koyalım. M08'i neden koyduk? M08 nedir? Şöyle parantez açıyorum, yazıyorum. M08 soğutma suyunu aç. Soğutma suyunu açarken parçaya iyice yaklaştım. Şimdi birazdan G81 komutuyla parçayı deleceğim. G81 komutu her seferinde Z 3 milimetreye kalkıp bir diğerine gitsin diye ben oraya yaklaşma mesafesini zaman kaybetmesin diye, yani şöyle, eğer Z 10 yazarsam hızlı bir şekilde yavaş bir şekilde ondan başlamasın diye. Z 3 milimetreye yaklaştım. Daha sonrasında devam ediyorum. G81 bu delik delme komutu. G81 nedir? Tek seferde delik delme komutu. G81 nasıl yazılır? Şöyle. G81 X, farz edelim parçanın X0 Y0, sonra X50, sonra Y50, sonra X0, sonra Y0. Tekrar başa döneceğiz. Çevreye dört tarafa bir delik delmiş olacağız. Diyelim ki X0 Y0'a öncelikle delik deleceğiz. Şimdi zaten yukarıda X0 Y0 yazmıştık.
Bunu tekrar yazmaya gerek yok. Ama yazsak da tezgah bunu zaten bildiği için hareket etmeyecek. X0, Y0, R3 diyelim. Bir de F koyalım. R güvenlik mesafesi, yani her seferinde bir delikten bir deliğe geçerken kalktığı mesafe. Bir kere delecek boydan boya, sonra çıkacak, bir diğerine gidecek. Bir de F değeri yazmamız gerekiyor. F değeri tıpkı G0 1'de olduğu için, işte G0 1'de olduğu gibi delik delme hızı. Delme hızını F100 dedim. Hatta F90 diyelim. 90 ne oldu burada? 90 milimetre bölü dakika. Yani bir dakikada 90 milimetre gidecek hızda şu an matkap delik oluşturuyor. G81'i yazdım. Daha sonrasında dedim ki X 50'ye git. Bakın ne yaptı? G81'i bir daha yazmadım. R'yi yazmadım. F'i yazmadım. Sadece X50 yazdım. X50 yazdığım zaman makina X50'ye gider. Orayı delik delmeye başlar. Bir daha bir şey yazmama gerek yok. F'i hızlandıracaksam, yavaşlatacaksam yanına yazabilirim. R'yi yaklaşma ve güvenlik mesafesini değiştireceksem yanına yazabilirim. Fakat hiçbir şey yazmadığım zaman, G81 komutunu da iptal etmediğim sürece G81 komutu aktiftir ve takım nereye giderse gitsin oraya delik delmeye başlar. X50'ye delik deldik. Sonra Y50'ye delik deldik. Sonrasında X0. Zaten Y0'da olan deliğimizde başta yapmıştık. Sonra bu G81, yani nereye giderse gitsin delik delme komutunun iptali G80'dir. G80 komutunu yazdıktan sonra bu makina delik delmeyi bırakır. Normal haline döner. G01 haline döner. Sonrasında bir şey yazmamıza gerek yok ise delik delme komutunu, daha doğrusu bu programı komple bitireceğiz. Programı nasıl bitiriyorduk? Şu an ne var aktif olan? Devir hala dönüyor. Devirin durması için bakın M05 M05 spindle'ı durdurdu. Yanına M09 M09'da soğutma suyunu kapatır. Yazayım buraya. Deviri durdur. Sonra ne yap? Soğutma suyunu kapat. Soğutma suyunu da kapat dedik. M09. Fakat en sona ben M30 yazacağım. M30 hem M05, yani hem deviri durdurur, hem soğutma sıvısını durdurur, hem de programın sonu olduğu için programı başa alır. Bu şekilde bir program yazdık. Bunu kapatıyorum. Kapatırken kaydet diyorum. Masa üstünde deneme program, bu sefer 2 diyorum. Buradan load G-code diyorum. Bunu açtım. Deneme program 2. Şöyle bakalım. Bakın gayet doğru olmuş. Makinamız, öncelikle şunu X0 Y0'a alalım. Z dursun burada. Çalıştıralım. Bakın şuradan şu nokta noktayı takip edelim. G43H 100'e geldi. 100 mm yukarı geldi. Z. Sonra deviri açtı. Sonra X0 Y0 Z 10'a geliyor. Şu anda böyle şu çizgiyi izliyor. Bakın hızlı bir şekilde geldi. Sonra buraya delik delecek.
Delik delme işlemini yaptık. Küçük F ile yaptı. Bakın burada F'ler yazıyor. Şu an hızlı gidiyor. Hızlı bir şekilde buraya gitti. 3 milimdeydi. Aşağı iniyor. Bak F değeri burada yazıyor. Kalktı. Hızlı gitti. Her seferinde nereye giderse gitsin delik delme işlemini yapıp sonrasında çıkıyor. Bakın şurada devirin döndüğünü, spindle'ın açık olduğunu gösteriyor ve şu anda bitti. Şimdi şurada şunu görüyorum. Mac3'ün özelliğinden buradaki yapılan şeyleri parantez içinde yazılı olanları hem hata olarak görmüyor hem de burada referans olarak yazıyor. Programın nerede olduğunu görebiliyorsunuz buradaki yazıdan. Tamam, çok fazla konunun da zamanınızı almayalım. Bir sonraki derste biraz daha detaylı komutlara gireriz. G82, G83, daha sonra normal işleme merkezi, freze birkaç örnek yaparız. Tornaya da girebiliriz birkaç işlevli komutlar için. Bilmiyorum, şu an elimden geldiği kadar hepsini düzgün bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Burada önemli olan bazı sabit komutları öğrenmek ve koordinat düzlemini kullanmayı öğrenmek. Zaten şu baştakiler standart olacak. Bir süre sonra bunları gözünüz kapalı makinede yazacaksınız. İşte takımı değiştir, takım boyu telafisi yap, deviri aç, deviri kapat. İşte soğutma sıvısını aç, şuraya gel, boy telafisi yap falan. Bunlar sizin için standart şeyler olacak. Önemli olan doğru bir şekilde koordinatları yazabilmek. Bunların internette çok rahat listesi vardır komple. Hatta bizim şurada Mac3'te G-code listesi var. Şurada da M-code listesi var. Mesela M00 program stop, M01 option stop. Ve burada çok belli olmuyor. Fakat ben size anlattıktan sonra bunu belki buradaki koordinatlardan artık siz de kendiniz bazı komutları çıkarabileceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.